I ni wedi sôn am y patrwn yn rhaid gyson dyn ni, y teip hynny mae'r beirniad wedi bod yn chwilio amdano. Giler Loti sydd ar y brig, y brydfa Giler yn amlwg, sef y gwad Derwen Desert Express. Y fam fan hyn Giler Heti a'r tad Llechfryn Ffrwydryn. Y Caseg yma wedi ennill yma yn y gorffennol. Do, fe nath i. Paid gweud bod ti'n mynd i gallu cofio pwy blwyddyn nawr. Giler Loti i teulu'r Lloyd. Llechfryn Ffrwydryn i wydade, a Giler Heti mi oedd hon yn gil bencampwr yr beniwedd nôl yn 2015. Rob, oedd hi'n ail yma nôl yn 2014 a hefyd yn ail yn 2017. Felly mae hon wedi bod yn curo'r drws ers sawl blwyddyn nawr. O'n i, os mae 2022 yw ei blwyddyn hi. Gewn ni weld. Gewn ni weld. Ydy, mae'n disgwyl yn bictiwr. Mae ffen i lan, mae'r cynffon lan. Mae weld yn mwynhau'r swydd o arddangos ei hun yn dwi. Ydy, wir. Giler Loti, Gerall Lloyd yn arddangos. A'r perchenog wrth gwrs, y tad a'r fam wedyn Wendy a Will Lloyd o Langwirfon, ger Aberystwyth. Ond wedi gwneud sioe reit dda, Rob. Ydy. Creu bod rhai cytuno fyna, edrych ar ei gorau, a dwi'n meddwl bosib bydd hon yn curo ar y drws. Mae'n rhaid gweud. Yn y diwedd hefyd. Fel dyn marchogaeth oedd hon a digon o balans yn dod i. Tipyn o benllinyn, tipyn o gydbwysedd o ti'n gweud. Yn gywir iawn hefyd ac yn edrych yn arbennig o dda heddi. Giler Loti ar y brig ar hyn o bryd. Dewis cyntaf, gwrs. A dyma un oedd yn boblogaidd iawn gyda'r dorf. Dwi'n ni ddim pwy am nawr, gewn ni weld hi'n mynd, a wedyn gewn ni wybod pwy yw hi. Mae still yn boblogaidd fyd wrth y sŵn yn ni'n clywed o'r tŵr cyflwyno yma. Eglwys Fach, Brydfa, Eglwys Fach Nelly. Y tad wedyn Giler Glyndwr a'r fam Brynithon Southern Breeze. 24 wedi rhoi henwe lawr i gofrestru gystadlu. 9 wedi dod yma ar ddydd Mercher. A oedd Rob yn sôn Owen bod yna batrwm eitha clir gyda'r beirniad Ernest Gant o edrych siwt nath e feirniadu ddo. Patrwm clir a patrwm cyson iawn hefyd byddwn ni'n dweud. Mae yn dewis y dethol nhw yn seiliedig ar y teip hynny. Mae yn bendant iawn yn yr hyn mae yn chwilio. Byddwn ni'n dweud a mae'r llinach clir hynny'n dod i'r brig bob tro gyda fe. Y teip Derwen Desert Express a'r brydfa Giler yn amlwg iawn yn ogystal â'r brydfa Gwenllan yn amlwg iawn yn y rhai sydd ar y brig gyda fe. Ac ti'n gweld y Caseg yn ymateb yn gyflym iawn gan gofio bod yr ebolion yma hefyd. A'r natur yna sydd yn dod yn y gystadleuaeth yma. Mae'r ffaith bod gyda nhw ebolion wrth droed yn adio i ysbryd y ceffyl. Mae'r ceffyl yn fwy byw o bosib oherwydd bod gyda nhw ebolion wrth droed. Felly dyna ni'r cylch ar hyn o bryd, y Cobiau Cymreig, y Caseg hun, gyda ebol wrth droed. Ar y brig, Giler Loti sydd gyda ni ar hyn o bryd. Eiddo y teulu Lloyd o Langwirfon. Dy argraffiadau di hyd yn hyn te ar y dosbarth, Owen, beth yw nhw? Felly, hyd yn hyn, mae'r ansawdd wedi bod yn gyson. Ni wedi sôn hynny'n barod. Mae feirniadu wedi bod yn gyson hefyd. Mae wedi bod yn chwilio am deip. Y teip ni wedi sôn, Derwen Desert Express yn amlwg iawn yn llinach llawer o'r cyffyle yma. Gwenllan yn ogystal â Giler wrth gwrs. Felly dyna'r teip mae e'n chwilio am. Ac mae wedi bod yn ffodus iawn i ffindo'r teip hynny ym mhob dosbarth hyd yn hyn.
Cael golwg fanylach nawr yn y linell. A'r ebolion wrth gwrs ddim yn rhy bell wrth y mamau. A'r cluste yn rhoi sawl arwydd i ni. Ydy, ffaith bod yr ebolion o flaen y Caseg yn tynnu'r sylw'r Caseg tuag at yr ebol wrth gwrs. Wel, dyma ni gael yr loti sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Mae'r pen yn uchel ar y Caseg yma. Mae safiad da iawn iddi. Mae'n fyw yn dwi. Mae'n mwynhau'r swydd o ddangos ei hun. A ni wedi sôn yn barod, mae'r Caseg yma wedi bod yn gilben campo'r benywaidd nôl yn 2015, yn ail nôl yn 2014, yn ail hefyd yn 2017. Sgwn i, os yw i yn curo ar y drws am y tro ola eleni, Heledd, a hi fydd yn mynd â hi yn y diwedd. Yn sicr, mae wedi bod yn curo yn galed ar hyd y blynyddau. Sgwn i os mae 2022 yw i blwyddyn hi. Mae'n braf gweld yr... Ie, tad a'r mab wedyn Gerallt. Yn tu hwnt o hapus ac yn, wel, mae pob clod iddyn nhw, mae'r Caseg yn edrych yn tu hwnt o arbennig. A braf gweld cyfeillgarwch o rhwng y cystadleuwyr hefyd. Mae hwnna wedi bod yn amlwg iawn drwy'r bore. Ydy, mae hynny'n hollol wir hefyd. Pawb yn hapus iawn dros ei gilydd. Mae'r stiwardiad a'r beirniad yn ystgant. Dal i gafel ar yr hibanau a'r cardiau. A dyna ni te, mae'n swyddogol. Llongyfarchiadau mawr iawn i Geler Loti. A'r gwad yma yn amlwg iawn yn ystod y gystadleuaeth drwy'r bore. Mae hynny'n hollol wir. Mae'n Caseg 13 oed, rhif anlwcus i rai, ond lwcus iawn i frydfa Geler heddi. Geler Loti yn ferch i Geler Heti, allan o Derwen Desert Express a'r tad wedyn Llechfryn Ffrwydryn. Yn ail wedyn, heb anghofio Elgan Evans wrth gwrs. Brydfa Eglwys Fach Nelly. Geler Glyndwr wedyn y tad a Brynithon Southern Breeze. Ac wedyn yn drydydd, Brydfa Rothdale, Laura Ferris, Rothdale Hira. Ac wrth i fi gael hoifach o'r sylwebu wedi bod yn crwydro chydig bach o gwmpas y maes ac o gwmpas y prif gylch ac mae'n llenwi'n barod yma Owen ac mae'r eisteddle yn eitha llawn gan gofio beth sy'n blaenau ni yn ystod y prynhawn y meirch gyda'r adrandau. Mae'r cynnwrf yn codi'n dwi. Wyt, ti'n teimlo fe o gwmpas y maes? Ti'n teimlo'r pobl yn nifer yn cynyddu yn yr eisteddle. Mae yna bobl wedi sicrhau y seddi gorau yn gynnar iawn y bore yma yn barod y gyfer, wrth gwrs, dosbarthiadau'r Caseg hun yn ogystal â dosbarthiadau'r merch y prynawn yma, wedyn, wrth gwrs, y brif bencampwriaeth bydd yn cymryd lle o ddeiti hanner awr 2. Ond Gerallt Lloyd a'i dad Will Lloyd arbenni digon, Geler Loti yn illydd y dosbarth yma i Caseg magu 8 oed a throsodd. A gwad Geler gyda'r ail hefyd? Yn sicr, Geler Glyndwr yw tad yr ail. Dyna ni, Gerallt Lloyd yn cael y cyfle i ddangos doniau yr un fath i'r brig yn y gystadleuaeth arbennig yma'r Caseg fagu 8 blwydd oed. Geler Loti yn mynd â hi. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw fel teulu.